Ƀuôn Brao lĕ, Brao. Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai ania pô lĕ ƀing găp khăp iêng găp dŏng đing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ania pô ah, hrơi anai jing sa hrơi ñu pia drông thŭn bhang mrâo mơak mơñai ih dih. Msĕ snăn. Snăn yơh kâo ƀuh hlăm kâo leh anăn hlăm ih amâo mâo hĭ ôh, ăt msĕ mơh. Snăn kâo ƀuh mơ̆ng phŭn ih kčưm truh ti ala čar Thái Lan, kâo dlăng ƀô̆ mta ih, asei mlei ih bŏ hŏng klei kdjuôt kdjiu êwang, djŏ mơh tĕ. Ƀiădah hrơi anai kâo ƀuh hlăm ih ñu bi mlih mơai. Hlăm kâo ăt msĕ mơh. Si ngă nguyên nhân dŏ ih kdjuôt, dŏ ih êwang asei mlei? Kâo čiăng ih mơ̆ huĭ msĕ snăn. Kâo bơni kơ abih bang met wa khua mduôn. Anai lah thŭn sô keo thŭn mrâo truh. Yơh leh. Leh anăn ană plei pla mnuih ƀuôn sang ta lu tơlơi čiăng guôn, tơlơi čiăng hmang. Yơh leh. Tơlơi čiăng mâo tơlơi rơngiê, čiăng mâo tơlơi đăp ênang. Yơh leh. Čiăng mâo tơlơi tơm dơ̆ tơm dơr. Čiăng kơ arăng mkra mjing đing brơi. Yơh leh. Tui tơlơi djŏ djŏng lĕ anăn kâo dôk Việt Nam lu arăng čăm yơk ta lah. Anăn kâo lăng djŏng, tơlơi djŏng tơña ih mơ̆ anăn lĕ. Tơ anai kâo dôk pơ anai tơlơi lŏn arăng rơngiê, tơlơi arăng mơak, arăng wai lăng ta, arăng ta thâo mâo tơm anôk čere yơh ñu lĕ hĭ. Ta dôk lŏn ala arăng. Tơlơi ta dôk lŏn ala ta dih anăn ñu nao pơ ta rĭm hrơi, rĭm ưm, rĭm tlam, rĭm mơ̆t, ta anôk ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng khĭn mơ̆, ƀơ̆ng huă đơi mơ̆. Lu anôk đŭk dăp, lu anôk tơlơi an ta. Đa ñu mă krư̆, ñu mă čăm, mă yơk ta. Tơlơi anăn hĭ kơ thâo mâo mơnuih ta mâo thâo mâo mơ̆ng. Kâo dlăng đưm mơnuih pơ Việt Nam ta ƀơi lŏn ala dăp ngư dih. Lĕ ƀing ñu ngă anăn lah thâo mâo mơ̆ng, mâo drơi jăn đơi ôh. Kơ ñu čăm ñu yơk. Anăn lĕ ngot yơh kơ ană ƀuôn sang plei pla ta. Anai kâo lĕ, ñu lĕ anai, ñu lĕ. Anôk kơ thăng gruôt anăn, ñu lĕ anai. Ñu lĕ lah kơ thăng anăn lah máy đi là nói nhiều ñu lĕ. Nhiều biết chuyện nhiều. Người ta đi trước mà không có nói chuyện nhiều. Có nói, phải nói chuyện nhiều chứ. Bao nhiêu điều cộng sản làm cho tôi đau đớn. Rồi đất đai chúng tôi thu hết. Tịch thu. Tịch thu hết. Rồi anh em chúng tôi bắt bỏ tù. Bắt bỏ tù. Rồi ông bác, ông già bà cụ chúng tôi đi tù hết, Nam Hà. Ở đấy, ở tỉnh, ở đâu cũng tù hết. Đó. Rồi chính cộng sản chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh. Rồi là chính cộng sản là giết người cướp của. Ñu mă lŏn ala ta. Ñu pơdjai ta. Ñu nao dôk lŏn ala ta. Ñu mă hlăm mơnơ̆ng kơ mtao ta. Krư̆ ayŏng adơi ta. Krư̆ ayŏng adơi ta. Kơ lĕ chính ñu giết người. Deh ƀơi deh kai mă leh. Mơ̆. Ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan ngă. Kơ ƀuôn sang ană plei pla, ƀuôn lĕ. Si thâo mơ̆ng, si thâo mơ̆ng, si thâo lŏ siam, kĕ hŏ Thụy Điển ƀơi hă. Anăn kơdrĕč ih anăn dih, kâo msĕ mơh. 208. 208 anăn. Kâo đuaĭ nao ti Campuchia. Jing lĕ mơnuih hŏng kâo anăn lĕ, si ih thâo mâo pĭt. An ninh tỉnh Đắk Lắk mă čăm leh yơh. Pô anăn anak ñu nao lač yơh kơ kâo. Sa ih lač ñu. Ñu lač ama kâo mơ̆ dưi lŏ dŏ čư̆ klei dŏ pôlis tỉnh Đắk Lắk čăm ama kâo khai kơ ih hŏ, ama prŏng hŏ ñu lač. Si ih thâo mâo pĭt. Ih ƀuh. Lu klei mĭn. Hlăm anăn sô dŏ phung pơ čar Mi dih. Sô Y Duen anai. Sô Yong Mut anai kâo brei kơ gơ̆ yơh, kâo yơh brei. Leh kâo lĕ ih răng hŏ, ih bi mlih sim hŏ, ih blŭ, sa blư̆ hŏ dua, ih mlih sim yơh. Ih wai yơh, mlih leh, mlih leh. Yua ôh ƀơi điện thoại ñu yua guah tlam anăn tăm ñu iâu blŭ. Hŏ Yong Duen čar Mi, ƀuh yơh. Ih kâo dih mlih ih dih. Bloh krăp, arăng kơtui yơh, hlei sô ih ti anôk arăng iâu blŭ hŏ ñu. Arăng lač tăm ih ta đăp kâo dôk pĕ phê, kâo mă na ƀuôn Iga, arăng lač ƀuh yơh, pôlis tỉnh Đắk Lắk lač. Ih hĕ wa, ih hĕ wa, ñu huĭ yơh. Kâo lĕ ih mlih sim anai mâo mlih, mlih sim mâo mlih Yuan hơnăn. Mâo mơ̆ng an ninh dŏ thành phố, tỉnh Đắk Lắk nao mă tơ sang tăm yơh. Điện thoại trắng đen ñu huê tơ war ŭn, dơ̆m ƀing tơ phun tơi. Leh sim anak ñu ƀlĕč hĕ. Ti điện thoại mă anai, ƀơ sim mâo mâo si thâo blŭ rĕč, nao mă sim rap ră ƀuh yơh. Anai, ti hŏng ih khăng blŭ, hŏng ih liên lạc ƀuh čih yơh. Nao tuč, arăng čăm ñu, arăng biêng mă ai tlâo hruê. Kâo mâo mâo huă mâo pĭt ôh. Mâo mâo 10 hruê kâo mâo pĭt ôh. Huă kơ nao lĕ, ti đĭ dih, tăm sa ih lač ih wang ih wĭt yơh. Sa si dŏ, ñu pia dŏ, hmlei hŏ ngĭn yơh. Ñu čưp sa mlei, mâo thâo pĭt ôh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh. Kâo ƀuh hlăm kâo leh hlăm ih jing djŏ msĕ. Anăn yơh drei blŭ yơh jing, drei lač yơh kơ klei Yuan klin tŭ juă drei bi mdjiê drei ƀuh yơh. Ƀuh yơh drei găn jih, Ngă ia drao jih klei. Bi mdjiê drei mnuih hơi deh jih klei. Leh krư̆ drei jih ai mơ̆. Ngă hmam dê đĭ lah. Ơ lah. Mă jih krư̆. Mâo thâo lŏ suaih ôh. Hưn jih yơh đơ kâo. Wăt tơdah ñu bi mdjiê tŭ, ñu rông tŭ, hưn jih yơh. Čang kơ ƀuôn sang drei thâo. Čang kơ ƀuôn sang drei ruă, čang kơ ƀuôn sang drei msĕ si wĭt lač, msĕ si drei mơ̆. Čang quốc tế, cộng đồng quốc tế arăng ƀuh kơ klei drei blŭ, kơ klei drei akâo, klei drei kwưh, čang kơ arăng mkra djai. Ƀu wĭt lăn ala ia djuh ană Dega či čang drei, mâo mâo djŏ lăn drei brei kơ ñu, asei drei brei ñu bi mdjiê, mâo mâo. Mâo mâo phiăn klei anăn, ƀơi ƀuh si ƀuh deh. Kâo hrup ăt msĕ mơ̆. Kâo 2008 anăn mơ̆. Ih thuôt công an huyện lah. Ñu mă kâo mtam ñu lĕ ong ih thâo sŏ ƀing Mi dih. Kâo kơ, ƀơi ñu ƀuh kâo kơ, ƀơi tăm ơi mă lơi, ƀơi čar Mi dih. Sŏ anŏ, ơi mă lơi sŏ anŏ 001 anăn. 252 633. Dăm sŏ pô kơ čang lĕ brei ôh. Ñu brei kâo kơ, mă kâo kơ dôk sang krư̆. Ong gơ̆ anei, ong puă anei. Anăn kâo mă brei ong wĭt. Ñu plư kâo kơ. Tơ ih Phong, tơ ih Hùng, tơ ih Mai. Mă kâo kơ. Lông mă kâo kơ. Kâo gơ̆ kơ. Kâo gơ̆ sa yơh. Samơ̆ anei kâo thâo anăn lĕ. Kâo lĕ pă ơi dôk. Anăn kâo lĕ. Kơ mâo bi yơh. 2008 lĕ yơh, số điện thoại mâo bi yơh kâo. Phép anăn ơi mă lơi. Ƀơi čar Mi dih. Ñu ƀuh yơh. Ñu ƀuh či yơh. Tơdah tŏng đai ăt thâo mơ̆. Ñu yơh wĭt arăng rŏng bi mâo bi yơh. Ĕp ƀuh ñu mă ta plư ta čăm biêng ta krư̆ kơđăl ta. Anei ta tŭm tơlơi ta ƀuh ta phaih tŭm tơlơi anăn. Samơ̆ anei tơlơi yơh anŏ ƀuôn mơ̆ ƀuôn hiu lah. Anŏ ih grot mơ̆ng hruai dih ñu lĕ. Ñu anei pran lĕ sĭ ih lăn sat lĕ. Sĭ ih lăn sat ƀuôn hiu lah. Ñu sĭ ih lăn sat ƀuôn hiu Yuăn anăn ngă lŏ gač sang, ngă sang hlâo hăn trơi anei lĕ. Čŭk tah pih pran lĕ. Pô lĕ lăn sat ƀuôn ih dơ̆ng, či win dơ̆ng čang nao mă dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Tơlơi Yuăn ngă. Tơlơi anei yua kơ tơlơi ƀuh anăn ta lĕ. Lĕ ta tơmâo Yuăn ngă anăn lĕ. Ta tơmâo phaih đĭ ôh. Tơmâo mơtiah đĭ ôh. Anei yơh. Lĕ anăk Jrai ƀe ta lĕ. Ngă mă bruă Yuăn ƀă ƀĕ lĕ anăn. Kơdơ̆ng wĭt, ƀu khĭn kơdơ̆ng hăng Yuăn. Kơdơ̆ng wĭt hăng ană plei pla tơ. Ngă kơ ană ƀuôn sang. Mi lĕ yua mă bruă lĕ pơmang kơ ñu lĕ thâo puăi lĕ. Lĕ mthŏm gang brei lĕ. Ñu dơ̆ng yơh nao krao hĭ lĕ. Ñu dơ̆ng yơh nao bruih kơ Yuăn lĕ. Ih ƀuh yơh, tui mơ̆ anŏ pơmang lĕ. Anei yơh ih lĕ eo amĭ kơ mjai, eo ama kơ lmông rông ƀe jai, čuh ƀơ̆ng jai. Ih ƀuh yơh. Lmông anăn eo kơ ƀe anăn hnuă. Ngă bruă anei thâo jing anăn. Pô čô lăn čư̆, čô lăn ê. Nao rŭ tơgŭ rơč kơ hŏ, mơ̆ pran jua kơ hŏ. Ta mâo tơlơi anăn arăng lĕ kơ ta anăn. Ta mâo mduăp brei, mâo pơgŏm brei kơ hŏ. Ta ƀơi lĕ brei hĭ anăn, ta ƀơi phaih brei hĭ anăn. Anei ƀuôn sang ƀu mâo klei rơngot. Ƀu mâo klei anei. Ƀu mâo klei anei yơh. Anei tơlơi abih bang anei thŭn sô keo, thŭn rơngot truh. Mơi kơ ƀuh kơ kâo kơ abih bang met wa khŏm tuan ta. Wơ̆t ană plei pla mơnuih ƀuôn sang ta, tŭm ngă kơ anŏ Yuăn khŏm plih. Čưm dơi. Lĕ anăn kâo kơ kâo kơ ƀing met wa khŏm tuan ƀơi čar, čar tač ƀing. Mâo klei hrăm, mâo klei min. Brei kơ kâo kơ Aê Diê brei mâo tơlơi rưh pran jua. Lĕ anăn đăm wơr bĭt ôh, dơi mơ̆n ƀuôn sang ta djai, tơnap ƀuôn sang krư̆. Arăng krư̆ tŭ krư̆, tŭ kruă tơnap, lơ 11, wơ̆t krư̆ mơ̆ng ta ƀing ih krač, ƀing mă tơ hơi. Ƀing mă san, ƀing ih. Lu lu dơ̆ng pô krư̆ mrâo dơ̆ng. Ană plei pla ƀuôn sang ta. Tơlơi anăn brei ƀing ta đăm wơr bĭt ôh, kơ thâo ruă mơ̆n. Kơ thâo hning rơngot mơ̆n. Tơlơi kơ ngă anăn biă lĕ kơ, lĕ mơ̆ tơlơi ngă biă čô kơ čang. Ƀing ta ăt čang sa ai mơ̆n. Kơ čih čang mơ̆n. Anei tơlơi anei kơ nao tŭ mơ̆ng tơlơi tơnap. Ta dôk mơ̆ng tơlơi mơđao bĕ. Ta khŏm dơr. Ta khŏm pĕ mơ̆ng ih lĕ, lĕ anăn ta khŏm nao kơ ƀuh. Lĕ anăn ta khŏm nao rơkâo. Tơlơi nao rơkâo biă Yuăn lĕ, nao dôk ƀơi lăn ala ta čăm biêng krư̆ kơđăl ta lĕ ta čeng čai rai lĕ. Anei Yuăn ta rai ƀơi lăn ala arăng anei, tơ arăng ta ƀuh, arăng lĕ ta bất hợp pháp lĕ. Yuăn nao pran bất hợp pháp. Ih ƀuh yơh. Ñu nao pơdjai ta lĕ giết người cướp của, ñu mă lăn ala ta, mă keo tâo ta. Ñu giết người cướp của anăn Yuăn. Yuăn dŏp. Anei hră hiăp Aê Diê ñu lĕ anei. Đăm hưp ham dram gơnam arăng ôh, anăk mniê kơi anăk dram dra arăng ôh. Ih ƀuh lmô seh kơbao arăng ôh. Ih ƀuh Yuăn anei hưp ham sĭ anăk plei pla ta ƀrăp sŭt lu pơ čar kăm kơn. Ih ƀuh yơh. Anăn ƀing hưp ham, ƀing dŏp lăn ala, hưp dram gơnam lmô seh arăng. Anăn arăng yap, Aê Diê yap. Tơlơi anăn. Snăn drei ƀuh jih jang tơlơi anăn. Dŏ ñu pia dŏ tluh kơ ngăn drăp arăng anăn ih. Ñu ngă lăn čar drei pha ñu, ñu čang anei. Asei mlei drei ñu bi djai. Ƀiădah kâo dôk bi ƀuh hrơi anei, ñu pia sa kơdrĕč aduôn ai ñu wĭt lač leh. Anăn drei ƀuh si ngă, hrơi anei arăng êmuh. Si ngă ih ngă kơ ană Đêga či čang, si ñu wĭt lač. Mâo thâo wĭt lač ôh yơh. Leh anăn si ngă arăng lač, ih bi mpŭ mơ̆ ñu jing mnuih pô lăn. Mâo mâo ôh ñu lač, ñu hngah ƀuh yơh. Ñu lač 2020, 99 tih dŏ. 2099. Anŭn dŏ ñu luar kơ anŭn. Luar. Mơ̆ng đưm leh. Ƀu dŏ tơlơi ñu, ñu luar msĕ si anŭn, ƀiădah ƀu dŏ ai arăng tŭ mơ̆ hĕ. Arăng lŏ. Msĕ si dŏ ñu pia ngoại giao hăng ñu mơ̆ hĕ, blơi mnia hăng ñu mơ̆ hĕ. Anŭn ƀuh sa tơlơi luar arăng mdei yơh. Snăn yơh, arăng tổng cộng dơ̆ng mơ̆ng phŭn mă ngăn hăng ñu dih. Dŏ quan hệ dŏ bang giao dŏ quốc tế anŭn. Prăk arăng anŭn, prăk dŏ arăng brơi kơ ñu anŭn 190 tỷ đô la. Ih ƀuh yơh. Kiều hối dŏ nước ngoài, Mỹ brơi kơ ñu. Anŭn ñu mdrŏng yơh. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn lač kơ ñu, ñu mơ̆ lŏ hmư̆ ôh. Snăn yơh, aduôn ai srăng khŏm chấm dứt yơh dŏ anai. Ƀuh yơh, snăn hrơi anai drei ƀuh leh. Aduôn ai dŏ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng dưm ñu hơdră phiăn CPC. Mơ̆ brơi ñu lŏ tiếp cận hŏ ngân hàng thế giới ôh. Kơ yua kơ tơlơi čĭ mơnuih. Čĭ adơi Siu Suan kơ yua kơ tơlơi mă krư̆ ih pô mơ̆n yă. Pha pô mtô ih pô mơ̆n yă. Anŭn arăng dưm ñu CPC. Jih prăk yơh. 800.000 tỷ bốc hơi. Ih ƀuh yơh. Mă wơ̆t giám đốc, phó giám đốc truh kơ 18 čô. Snăn ti anăp anai hĭn tơdah Yuăn klin ñu kăn lŏ pơpŭ lĕ dŏ luật nhân quyền dŏ quốc tế anai. Luật nhân quyền Việt Nam. Ñu srăng ƀuăn thŭn 2099. Ñu srăng bi msĭt, ñu srăng ngă hluai. Snăn yơh, arăng srăng chấm dứt hoàn toàn, hoạt động dŏ tơlơi kơ trao đổi kinh tế hàng hóa hăng ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei kơblang ti anăp anai, Yuăn klin ñu mơ̆ dŏ snăn ôh. Snăn jih jang tơlơi ñu ngă. Hrơi anai jing tui si drei ƀuh giăm ti tơlơi đuaĭ nao kơ tơlơi rŭng yơh. Kơ tơlơi mtuh, tơlơi mčah, tơlơi mnah mblah. Ya ngă drei thâo leh. Hrơi anai CPC arăng dưm kơ ñu leh. Cấm vận ñu leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn tơdah ñu ăt lŏ luar, ăt lŏ msĕ si mơ̆ hmâo tŭ ư ôh kơ tơlơi arăng lač, snăn ñu khŏm nao luật Magnitsky toàn cầu leh anŭn drei kơblang kơ tơlơi truh kơ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam msĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih leh. Ih lŏm jưh mdei dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu. Kăp đing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free.